O na, ble mae'r plant? Geiriau a ddefnyddir. Berfau. Bod, fod, mae, roedd, cael, yw, mynd, gwneud, sy'n, gweld, rhaid, daeth. Geiriau. Yn, idot, fy, dwi'n, y, ac, a, ar, o hyd, ein, hwn, oherwydd, gyda, o. Enwau. Gwaith, Cymraeg, pobl, dau, rhan, pen, plant, ffordd. O na, ble mae'r plant? Rhan 1. Dyma fy mhlant. Euros sy'n 9 a Betsy sy'n 10. Mae tryc coch gydag Euros a mae seren aur gyda Betsy. Mae gwallt brown a llygau du gydag Euros a mae gwallt melyn goch a llygau du gyda Betsy. Roedd Betsy ac Euros yn yr ystafell fyw. Dyma fy ystafell wely I. Mae gwely neis iawn gyda fi. Wyt ti'n gweld y tryc coch hwn? Y tryc coch hwn yw'r gorau, achos ei fod yn goch. Dyma fy ystafell wely I. Mae gwely pinc gyda fi. Wyt ti'n gweld y rug pinc hwn? Y rug pinc hwn yw'r gorau oherwydd ei fod yn binc. Nage, fy nhryc yw'r gorau achos ei fod yn goch. Paid â bod yn dwp. Ble mae mam? Ble mae mam? Mae mam yn y gwaith. Mae mam yn y gwaith ar y ffôn yn siarad Cymraeg. Gwaith mam yw siarad gyda phobl sy'n siarad Cymraeg. Tair awr yn nes. Daeth mam Betsy ac Euros gatref. Dwi yn yr ystafell fyw, ond ble mae fy mhlant, Betsy ac Euros? Yn ystafell Betsy? Na. Yn ystafell Euros? Na. Yn fy ystafell I? Na. Yn y gegin? Na. Yn y garej? Na. O na, ble mae Betsy ac Euros? Yna, daeth dad Betsy ac Euros gatref. Daeth dad i'r stafell fyw. Ble mae Betsy ac Euros? Ble mae ein plant? Diwedd rhan 1. Rhan 2. Daeth dad i'r stafell fyw. Ble mae Betsy ac Euros? Ble mae ein plant? Mae'r plant ar y to. Helo! Ha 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 ha! Mae dad yn mynd i ystafell Betsy. Yn ystafell Betsy? Na. Mae dad yn mynd i ystafell Euros. Yn ystafell Euros? Na. Mae dad yn mynd i'r ystafell wely. Yn ein hystafell ni? Na. Mae dad yn mynd i'r gegin. Yn y gegin? Na. Mae dad yn mynd i'r garej. Yn y garej? Na. Mae'r plant ar y to o hyd. Ble mae Betsy ac Euros? Rhaid ffonio'r heddlu. Ie, rhaid ffonio'r heddlu. Helo, heddlu, rhaid i chi helpu. Ble mae fy mhlant? Helo, iawn, dim problem, ar y ffordd. Mae 2 o blant gyda fi, Euros a Betsy. Iawn, ar y ffordd. Mae'r plant ar y to o hyd.
O na. O na. O diar. Mr a Mrs Jones, mae Betsy ac Euros, wel, ar y to. Mae Betsy ac Euros ar y to. Beth? Diwedd rhan 2. Rhan 3. Beth? O diar. Ar ben y to. Beth dych chi'n gwneud? Beth dych chi'n gwneud ar ben y to? Dewch i lawr nawr. Iawn, iawn. Hapus? Ydyn. Yna mae pawb yn cael pitsa. Y diwedd.